Jotono no hambai. Ang kaisa kok saklaina muchungkha. Miya o chini Patalma BJP o join rwmano twi. Tamni bagwi himale bono ang swngnani se muchungrao puila. Nwng Geneva, Geneva hwnwi, NRC, NRC hwnwi, Bangladesh go back, go back hwnwi, ebong Biplab Babuno bo Bangladesh ni Chief Minister hwnwi bono nwng sejamani. Tabole nwng Bangladesh Chief Minister ni arono thangwi miya o yakung kwlai khe blala. Nwng vote boycott, boycott hwnwi aswk bathong barmani, nini vote boycott biyang thangkha, nono rwktharwi aswk siklarok kwbangma chakri rok bo khoroksa khoroksa yakarkha, tai chakri khainai rok nini uklogo tongkha, tabuk khai tam khai rikha nwng? Obo da tabuk nwng satiro Tipraland maya, nwng bo salsa chwngwi no Tipraland thangkha na blala? Ha? Nwng Tipraland thanai rok kabo butwa khito tamo chini hano bangnai hwnwi nwng satika. Tabuk khai tam nini tamo development, unnoyon da na tamo bukti unnoyon, unnoyon bai ostitto rokha thansa diba? Chwng ba tabuk existence no narwkna hwnwi se statehood san ble. ADC area no chwng to alada rastro sanya ble. Nwng to jebabe saka Assam hai wngkha, NRC wngkha, aro rwkhlaijakha, tabuk wngkhai rwkhlainani to hachalo se tongdi. Tabuk Bangladeshi no se, Bangladeshi Chief Minister ni thani se yakung kwlai tongwi kha. Tamtwi, tamni bagwi nwng aswk borokno thokokmani waisa nwng tamo wngkha? TSF, IPFT, ATISA swnamkha, ulo INPT thangjaokha, ulo khai nwng TPF khaijaokha, khaima ulo tabuk khai BJP se thangsio. Nono swngnani kwbangma borok swngnani dorkar. Kara hai khe thokoklaimang chalailiya. Chwng thokokmang, thokokmang paisuknaikha chini dophano. Kebo, kebo chini dophano komorya. Chwng se chini dophano komorwo. Omoni bagwi joto Tiprasarok kisa uansugwi akuwi samung ebong yapri selainani bata. Karon manjakmang, manjakmang 70 bosor wngkha hwnwi chwng tabukbo sai mano. Tini dolsa sannairok Tipraland saliya. Noini simi sani phaimani chwng bai chwng sani phaimani ulo khele je Tipraland sannai se jotono potopot, potopot, potopot twrwk twrwk khai oi gura, gura, gura chal rwi rwkhlaikha. Tabuk khwnao bangni, bangni baktham wngwi tongo hwnwi. Tipraland to tai sanaliya. Tangwi le sansinai ba? Jotono chwngno tatal saui thokogwi chini dophano swkmanani bagwi se chaitoklai tongsio. Nwng meeting misil khlai maya hwnwi da jolijagwi thang abo sai maya. Nini nwng samani tongo, our land, our right. Nini land, nini right, Indian se chini our land wngo. Tipra khai chini state se. O state o chwng tabuk minority wngwi thangkha. Minority wngma baino chwng tabuk mungsa khlai malai liya. A minority ni yakni yokna hwnwi no statehood chwng sano. ADC area no twiwi Bharat ni constitution ni 2 and 3 article no twiwi. Tabuk kwbangma borok rokbo tongo. Agi khe sanya, ta khai bugana logi sanwi EM, MDC rok wngwi tongwi kha. Tabuk aro bo political wng tongo, thwnglai tongo. Je soi soi Tipraland sanai rok khai duse dulliya. Khwnao ang, tamo sarok bono nukya, tamo sarok bono, are ni sarok bono le dude dulba, khobor de rwba, bahai khe bono bad khai toni mano, a mang se chesta wnglai tongo, hwnkhe omo bahai khe thansa ni proshno phai, thansa hwnkhe bahai khe thansa bo, je thansa hwnwi sanai rokno bo ang swngna muchung ta, nini thansa ni meaning tamo? Thansa khe bai jotono se hamjaknani ble, nwng hamjakmung kwrwi khai mungsa khlai maya. Nwng jese phano saka saka salai tongdi. Aboni bagwino jotono tabuk sicha di, khunju kai di, mokol bai kaham kai phiyogwi nai di. tabuk je chalbaji khlaimani, 2023 Bidhan Sabha o bahai khe MLA montri wngwi khomota thangnani oro se tabuk competition wnglai tongo. Oro chwng competition wnglaiya. Chini dophano bahai khe mwthangnai, ang bahai khe tek khlaiwi ani dophano, chini dophano mwthangwi man, aro competition khaiya. Tamo competition khai, ang bahai MLA wngnai, ang bahai MDC wngnai, aro se competition. Bahai khe tabuk ang bugrani sai kwplai wng thang manai, bono bahai khe kasui manai, abo bo kaisa bini obo uddesho ble, bo miya BJP thangmani. Bugrano bahai khe kasunani, bugrani yakungo bahai khe ruwa bai tanani, abo se bini kaisa tactics, ebong bono tabuk BJP rok yago duni nakha, nok bai nok, a bai a chalai rwna bagwi. Obono tabuk bono belai khe bolainani kok ya, kirina bo kok ya, nukjaga nukbo, bwswk twng logwi tongman BJP o. Aphuru se borok proshno khaidi. Bono onek khaidi tongle nwng nini NRC biyang thangkha. Jeniba Bangladesh go back, tawkha abo pogwi thangkha, abo to hujagwi thangya bwle. Aboni bagwino joto Tiprasa ebong wng jat jatni khai tongnairok kaham kai mokol kaidi, khunju kaichomdi. Ahai khe le wngliya, mo mol pai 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 thang tongo, chini dopharok komorwi tongo. Aswkno jotono hambai.